ssanawiya di Tizi Wezzu. F uneggaru ad nmeslay f leɛwayed neɣ leḥwayeǧ, tiɣawsiwin i yellan ttmugant deg usmekti d usedder n tlalit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. F umezwaru, ad nesmerḥeb s yinebgiwen-nneɣ. Anebgi amezwaru netta d Urbiya Ɛebderreḥman, d aselmad di ssanawiya di lwilayt n Tizi Wezzu. Merḥba. Merḥba yes-wen. بارك الله فيكم ɣef leɛraḍa-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣer-neɣ anebgi wis sin netta d Yusef Zubar, d limam netta di lwilayt n Tizi Wezzu. Azul fell-ak. Tanemmirt. Mass Burbiya, ma yella texsem tutlayt s lmunasba-ya tameqqrant, ma d tɣawsa tamezwarut yellan, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tmeslayeḍ qlil f lxeṣlat n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tagi d tagnit yelhan mliḥ, igerrzen, s lxuṣuṣ tettuɣal-d kul aseggas, ma d-yas aggur n Nnbi ucbiḥ, meqqar Rabiɛ Lawwal, qqaren-it Rabiɛ Lanwar, yeɛni d aggur igerrzen, yelhan, yesmektay-d Nnbi ucbiḥ, ma yella ur t-nettu ara, ur t-nettu ara yal ass, walakin d lmunasaba-agi ilaq ad nernu ad nwali amek yella Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ mi t-id-iceggeɛ Rebbi sebḥanu d tafat n ddunit, axaṭer di lweqt-nni, di zzman-nni, d ṭṭlam i yellan, llan medden di lǧahiliya. Rebbi yessufeɣ-d lumma i yellan di lǧahiliya ar tafat. Nnbi lxiṣal-ines aṭas. Rebbi sebḥanu di Lqur'an deg wawal-is ixṣer-d yiwet n laya, icemel-d, ijmeɛ-d yakk laxlaq-ines, mi d-yenna: "وإنك لعلى خلق عظيم". D Rebbi i t-yefkan, d Rebbi i d-yennan belli atan yewweḍ Nnbi-agi ayen ur yewwiḍ ara yal lɛebd uqbel-is, llan lanbiya, walakin Sidna Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka tudert-is i yimdanen, d netta i d-yeqqaren: "خيركم من كان أنفع للناس". Nnbi ucbiḥ iwerra-d, amek i qqaren, liman yeṣfan, yewwi-d liman, iwerra-d ayen i ilaqen ad t-nexdem, ayen ilaqen ad neǧǧ. Iwerra-d abrid d ṣṣiraṭ lmustaqim, i d-iqqar aṭas n layat neɣ n laḥadit, ayen i wen-d-wwiɣ, tebɛem-t, ayen i wen-d-nniɣ ur xeddmem ara, ur xeddmem ara. Nnbi ucbiḥ yella iḥemmel akk ayen yelhan. Nezmer ad d-nefk deg kra n lumuṛ, wala ṛubbama ad nuɣal ar lmewḍuɛ mliḥ s ttefṣil. Yella iḥemmel ttafa'ul, iḥemmel lxir, yella yettɛawan, yella yettẓuru-d wigad ihelken, yettẓuru-d wigad ihelken, كان يزور المريض. Yella Nnbi ucbiḥ iḥemmel ttafa'ul, iḥemmel toujours l'espoir, ttafa'ul, ikreh ttaca'um. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d: "Lǧar, balak lǧar, balak lǧar." Lǧar xaṭer yesɛa azal ɣer Ṛebbi sebḥanu. Idan, ma d ass-agi, yeɛni, tagnit-agi, nesmektay-d aṭas, aṭas n laxlaq-agi n Nnbi ucbiḥ amek yella. Yeɛni Nnbi yella yettṛebba di tɣawsiwin yeqqnen ɣer lxir. Tanemmirt-nnek, Ustad. Ustad, Mass Yusef Zubar, ma yella tefsiɣ, متى نقال في الغرض في الاحتفالية؟ أيغر الاحتفالية؟ بارك الله فيك. Tazwara, ad nini i wigad i ɣ-d-yettwalin taggara, lmeɣfira n lxir fell-awen. بارك الله فيكم على هذه الحصة. Lḥiṣṣa-agi ixeṣṣen lmunasaba-agi lɛaḍima, احتفال المولد النبوي الشريف. Ama yeɛnan ass-inek, lḥaqiqa ma d ass-agi d lmunasaba n المولد النبوي الشريف, ilaq ad nẓer belli akken d-yezwar umatneɣ, yeɛni ustad-nneɣ ɣef, mačči d tisiti nettu Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yuzzel gar sawen-nneɣ, nettadder-it-id, nsell-as. Ma i ladan, yettwadder-d yisem n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akteṛ n 10 tikkal. Mi ara nexdem taẓallit, iqama diɣ kif kif. Mi ara neẓẓal, nettadder-it-id. Ma nexdem, yeɛni, تحية الله الزكية الطيبة الصلوات الله, ala tadsit-a nexdem, yeɛni, s Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin tusa-d lmunasaba ɣer tagi, هي وقفة, yiwet, الإنسان يقف مع ذاته, ad yeqqim akked yiman-is, ad iḥaseb iman-is, est-ce que laxlaq-agi d-yudder ustad-nneɣ, est-ce que la deg-neɣ. Xaṭer akken d-yenna ccix-nneɣ, Ṛebbi subḥanu ur t-id-yewṣif ara s lǧamal, ur t-id-yewṣif ara s cci n ddunit, وإنما iweṣṣef-it-id s laxlaq, s tṛuǧa. وحتى Ɛica, ad yerḍi Ṛebbi fell-as, asmi s-steqsan, nnan-as: "D acu d laxlaq n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم?" Yenna-as: "كان خلقه القرآن." Yeɛni ayen i s-id-yumer Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lɛaḍim, ad t-naf Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم di lwaqiɛ. كان قرآنا يمشي فوق الأرض. U tin yerran ɣur-s, yefka-yaɣ-t-id Ṛebbi subḥanahu d lqudwa, xaṭer ayen iferqen akk d lanbiya yejmeɛ-it-id di Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ur nezmir ara nekkni ass-agi, matalan, ad neqtadi s Ɛisa عليه السلام كزوج. Ayɣer? Xaṭer ur yezwiǧ ara. Walakin Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم nezmer ad neqtadi yis. Tagi d yiwet. Tamsalt nniḍen diɣen, نوع من الشكر لله عز وجل. Xaṭer milad n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, fi lḥaqiqa, هي milad, d milad n rrisala. Nnur. D nnur. Yefka-yaɣ-d tafat, yefka-yaɣ ad nwali kra n lxir i iwala ad yenfeɛ lmujtamaɛ, wa ad yenfeɛ lumma, ad naf yumer-aɣ-id fell-as. Yumer-aɣ-id ad neḍfer deg-s. Kra ayen ad d-yawin maḍerra, ama i nekkni, ama i lmujtamaɛ-nneɣ, ad yenha fell-as. D netta i d-yennan ayen i wen-id-umreɣ deg-s, ayen i izemren, ayen i wen-id-nhiɣ, xḍut, xḍut-as, ǧǧet-as. Ṣafi ass-agi taxelqit merra, lukan ad ṭṭfen deg ugerruj-agi, d mirat n nnubuwa, mirat i d-yeǧǧa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, tili ad ḥussen, yeɛni, ssaɛada, u ad ḥussen lehna, u ad d-nini belli ulac ssaɛada, ulac lehna, mebla wayen i aɣ-d-yeǧǧa Ṛebbi subḥanahu, wayen i d-yeǧǧa Nnbi ucbiḥ imnewwer صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Ma yemma nqum ad nini belli alarit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, netta tfawt nniɣ yellan tergyudan tihallas ɣer nnur n tfawt. Ma tefkaḍ cwiṭ amek yettwala ccreɛ di liḥtifal-a neɣ di lmunasba-ya? بارك الله فيك. Lmunasaba-agi tura d lferḥ, axaṭer ad t-nsemmi lmunasaba neɣ d lɛid. Lɛid acu ixeddem yiwen? Iferreḥ. Lǧumuɛa d lɛid. Inselmen, Ṛṛasul yeqqar-d lǧumuɛa ɛid. Fa, fi lḥaqiqa, ma d-nini lmawlid nnabawi ccarif, d lferḥ. D lferḥ ad nefreḥ. Yiwen ma yefreḥ, acu yexdem? Ad icekkeṛ Ṛebbi subḥanahu. U kayna ma yettcekkeṛ Ṛebbi subḥanahu, d lɛid, fi lḥaqiqa. Nnbi ucbiḥ asmi s-steqsan ayen tettuẓameḍ deg wass n letnin, acu s-yenna? Yenna-as: "هو يوم ولدت فيه." Yenna-as: "Winna d ass anda i d-luleɣ, luleɣ deg-s." Idan Nnbi, acu yexdem? Icekkeṛ Ṛebbi subḥanahu s ṣṣiyam, s ṣṣawm. Idan ma d-nini amek yettwali ccreɛ di lmunasaba-agi, ccreɛ yeqqar ilaq ad neḥyu lmunasabat. U aṭas n layat anda Ṛebbi ɛezza wa jalla i d-yeqqar: "وذكرهم بأيام الله، وذكرهم بأيام الله." Laya-agi acu lmeɛna-ines? ذكر يا محمد lumma-inek s kra n wussan, ussan, yeɛni, xulfen ussan nniḍen. Ur nezmir ara ad d-nini talalit n Nnbi ucbiḥ kif kif deg wass nniḍen, am kra n wussan ad yesɛan azal, azal-agi yesɛa. Ass-agi yesɛa azal ameqqran. Ɣef wacu-agi liḥtifal, lmeɛna-ines dagi d lmunasaba ad d-neḥyu, i wakken ad nuɣal ar ubrid-is, deg yehder fell-as cwiya Ccix Limam, ad nuɣal ar ubrid-agi n Nnbi ucbiḥ, d ubrid lmunasaba. Lmunasaba-agi tani ad nefreḥ, ur yezmir akken yiwen ad neḥzen, amek ad neḥzen mi d-ilul Nnbi ucbiḥ? Ur nettḥezan ara, ad nefreḥ. U Nnbi ucbiḥ, Ṛebbi ixtar-d ass, netta i t-id-ixtaren, Ṛebbi ixtar ass anda ilul Nnbi ucbiḥ, yawm al-itnayn, akka di 12 Rabiɛ al-Awwal, akka, d ass-nni qqaren-d imusnawen n ssira, mačči d yiwet tektabt, aṭas n tzmamin, anda yusa-d belli di lweqt-nni texsi times i yellan ɛebden-tt Lfurs, i yellan di lǧiha n Lfurs, texsi times. Llan kra i d-yennan ula kra iɛebden ṣṣulban di lǧiha n Ṛṛuman, Ṛṛum, ɣlin-d ɣef yiḍar, axaṭer amzun atan ilul-d yiwen n nnur, iwweḍ si Mekka Lmukerrama, iwweḍ ɣer lǧiha n Uṛupa ḥaliyan, i qqaren Lfurs asya neɣ Ṛuma ḥaliyan. Yeɛni, amek i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-d belli fi ddin-agi ad yaweḍ kul amḍiq. Fa ad nẓer belli liḥtifal neɣ liḥya n lyawm-agi umi neqqar nekkni lyawm lmawlid, ula d nekkni s Leqbayel, amek neẓra, ma d-ilal yiwen deg wass n lmulud, nsemma-yas Mulud. Mulud-agi d isem, deg ismawen, yeɛni Leqbayel, isem-agi. Akken yettwaceb ar tlalit n Nnbi ucbiḥ, i wakken ad nmarki, qqaren, ad nseǧǧel, ad nseǧǧel ass-nni, axaṭer ass-nni d ass ixulfen ussan nniḍen, d ass yelhan, d ass n lferḥ, ala win iḥemmlen Nnbi yefreḥ ad k-d-yini ilaq ad tferḥeḍ deg wass-nni. Nekkni llan akk ayen nexdem d lferḥ. Tura llant lumuṛ, wala rubbama ad nuɣal ɣur-s, ilaq ad t-ixdem yiwen axaṭer nni teṭṭuɣut. Walakin ayen yelhan, tura ma yella nuɣ-d lḥaǧa i warrac deg uxxam, ur ṭṭurrun ara, ṭabɛan ad nini ur ṭṭurrun ara, neɣ nxemmem-d lḥaǧa s lferḥ. Nefreḥ, nniya-agi annect-ilat. Atan yiwen n lmucrik min aɛmam Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, s leɛmum-is, asmi i d-ilul Nnbi ucbiḥ, ibra-yas yiwet n taklit, l'esclave, ibra-yas lkas lḥurriya-ines, s lferḥ i yefreḥ s talalit n Nnbi ucbiḥ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d belli Ṛebbi subḥanu ad s-ixfeḍ cwiya n times, n leɛtab, axaṭer yefreḥ s tlalit-inu. Idan nekkni d inselmen, awla ad nefreḥ s wass n tlalit n Nnbi ucbiḥ i d-iwwin tafat i ddunit merra, mačči kan di cibh lǧazira lɛarabiya, atan tewweḍ-d ar kul amḍiq, tewweḍ-d ar ɣur-nneɣ, u Ṛebbi semma-yas ula laqad manna, manna d lman, yeɛni iḥemmel-iken aṭas a lɛibad merra, mi wen-d-iceggeɛ Nnbi ucbiḥ-agi. Nta ass-agi, lḥemdullah, lislam atan yewweḍ ɣer tmura kul. U imselmen iḍan, yeɛni, kullec d iman smektayen s yiḍ n tlalit-nsen. Nuli-d ɣer-k, Ustad, ayɣer liḥtifal-a? Liḥtifal-agi, ayɣer ad neḥtafel s lmawlid nnabawi ccarif? Ad neḥtafel axaṭer tagi d yiwet n ddikra, akken d-yenna ccix-nneɣ, ddikra s wazal-is, s lqima-ines. Ad neḥtafel yaq s ṭṭariqa i d-ifka, yeɛni, ccreɛ-nneɣ. S ṭṭariqa ixulfen ara, yeɛni, ccreɛ. D ṣṣeḥ, ma nwali lwaqiɛ-nneɣ, llant kra n leḥwayeǧ, awah Ṛebbi, lukan imdanen, yeɛni, ad xeffen deg-sen. Matalan, ma xedmen, matalan, timeḥraqatin. Timeḥraqatin-agi, meḥraqat, leḥwayeǧ, yeɛni, i yesɛan lmaḍerra tamezwarut d ttebdir, u d ddin-nneɣ, teẓram, yeɛni, neẓra Ṛebbi subḥanahu yawm lqiyama, asmi ara ɣ-isteqsi kul ḥaǧa, ara ɣ-isteqsi yiwet yiwet, walakin ma d-taweḍ temsalt n lmal, ad k-isteqsi s sin iberdan. Anda t-id-tkesbeḍ, anda t-tnefqeḍ. Fahiya amana, yeǧǧa-t, yeɛni, gar ifassen-nneɣ, ṣafi, leɛmer ad yawi idrimen, ad iḥedd yawi idrimen, ad iɣer timeḥraqatin-agi, atan ibezzer idrimen-is. Ur tebzir yiwet ddin-nneɣ. U tis snat, anwa lmaḍerrat i d-ttawin? Acḥal n wid, acḥal balak tmeṭṭut yellan s tadist, teɣli-yas s tadist, ssebba-ines tameḥraqit-agi. Acḥal n wid balak llan ufan-d iman llan ttwayin, ufan iman-nsen ur ttwayin ara. Acḥal n wid balak uɣalen, yeɛni, ǧǧan-d lmaḍerra deg llebsa-nsen, wa ɣayriha, ila axir min, yeɛni, lmaḍerra i tesɛa. Walakin ṭṭariqa ma yella, matalan, tusa-d lmunasaba am tagi, ilaq ad k-id-yini ccix-nneɣ ad nefreḥ, ilaq ur tt-nettaǧǧa ara tɛeddi kan akka, ilaq ad nenneẓm melmi, ma ad nejmeɛ, matalan, daxel n lǧameɛ, ad d-nemmekti ssira-ines, ad d-nejbed lɣaci, ad ten-ncudd lḥaqa'iq n ssira nnabawiya.